Tikudziwa kale kuti lero ndi 15 January, nkhani yake ndi ya John Chilembwe. Holiday yanu ili bwanji kumene muli? Iyayi a Samuel Lwala naonso ndithu afuna akabepo zingapo zokhuza ndi John Chilembwe. Guys, khalani pompo mumvetseni pakana kumapeto. Yes, comrades. How are you? And good morning, everyone. Comrades, azati amene ali kuchira Zulu, komwe akumbukira za John Chilembwe. Komanso anzanga mbiri mkundifunsa kuti kodi comrade Lwala simkambapo za siku ngati limene lili la John Chilembwe. Comrades, Malawians, I've got a different view from most of you amene mmakumbukira siku la John Chilembwe. Ine siku la John Chilembwe, I don't take it seriously. Ngakhale kunkhani ya ndale, people try to win some credentials, some praises, kapena njira zina zosiyana-siyana. Ndimamva chisoni kwambiri ku Malawi kuno kuti nthawi zina history does not teach us anything on us. Kuno ku Malawi, history simatiphunzitsa china chilichonse. The struggle for other people, ife ya Malawi tiyakhala pabwino timayiwala ubwino wa anthu amene anafera dziko lathu pa ufulu kuti tikhale ndi ufulu umene tili nawo. Nthawi ya azigogo athu nga nthawi ya jina John Chilembwe. Payekha John Chilembwe tried his best to save my people omwe panopa the part and parcel of this country, Malawi, kuchira Zulu. Suti kapena ndi ku Mozambique, ayi ndi ku Malawi ndithu. Anthu amenewo tili nawo limodzi. Koma mkati muone 1915 kuzafika leloli ku Malawi kutakhala ndi atsogoleri ngati. Ndi angati atsogoleri omwe akupanga zinthu zoti aliyense ku Malawi kunakukhutira. Muzaona kuti palibe. The siku la John Chilembwe kwa ineyo limandipeza chisoni kwambiri. And I don't want to talk about it. I've visited that place several times. Ndakhala ndikupita kumene kwa John Chilembwe kuja. Kumene kumakhala mwambo ngati wa leloli wa pa 15 January. Ndimapita kumene kuja ndimakacheza ndimakaona mpaka kukafika ku university kuja. Kuchira Zulu kulibe chitukuko. There's no development kuchira Zulu as compared kwamba 1915 kuzafika leloli. Moyo wa kuchira Zulu kumakhalabe ngati kuti John Chilembwe sanachoke kumene koko. Kuli umphawi wosatha. Mwala wake ndi amwalamwala kuli miyala choncho timapiri. Anthu akuchira Zulu mtendere weniweni womwe John Chilembwe anawumenyera sanawudyere. Chimozimozi ngati Amalawi tonsefe. Ufulu wa John Chilembwe sitinawudyere. Ndipo palibe wandale yemwe amatengapo kapena phunziro tikamakamba za John Chilembwe. Ani zachisoni kwambiri kuti enafe tili pa ntchito zabwino tinaphunzira history ndi ukhoza bwino kupita ku university kapena kupita ku secondary school chifukwa choziwa bwino history ya John Chilembwe. Koma kwa John Chilembwe kuchira Zulu ndi ku Malawi konse kuno nkhani yake itasefikira dziko lonse la Malawi ndi kupanga national holiday ngati imeneyi. Palibe chimene chikuchitika ku Malawi choti ungaloze kuti John Chilembwe amamenyera ufulu wa dziko lathu njani chani. There's completely nothing. Timangona basi anthu kumangosintha machitidwe a zinthu pokumbukira siku imene lili. Komanso andale amayiwala mukati muone nkhanza John Chilembwe anakumana ndi nkhanza zapang'ono kwambiri ndi azungu. Maybe it only took about a month or so kulimbana ndi azungu ndi kuphedwa ndi kumwalira. Of course nayenso nkhondo yake imene anamenya inayosamveka bwino. Chapa maveka kuti anaba mfuti. Sindi zoti futi zimene anabazo ngati zinali ndi zipolopolo. Zipolopolo zitati ngati zipolopolo zinatha. Mfuti zimene zonse ndi zinali zopanda ntchito. Ndiye imakhala ngati history yaboza. Komabe mwina zinachitika. Koma kwa ine history imeneyi mwina tinaonjezako zina. So history ya John Chilembwe auti anaba mfuti. Kuti amaziwa kombera mfuti achina John Chilembweyo. Nanga mpolopolo amazitenga kuti anabaso ndi zipolopolo. Kwa zipolopolo zimene anabazo nazofanana ndi mfuti zimene anabazo. So there are a lot of question marks, but so zinachitika kalekale. Anthu maganizo awo adakali obwera mbuyo ngati masiku ano. Komabe John Chilembwe pokuba mfutizo panali njira ziwiri. Mwina John Chilembwe anaba mfutizo kuti azungu asawaombere. Because I don't remember kuti pena pake John Chilembwe anali msilikali. Ndiye mwina anangoba mfuti za azunguzo kuti azungu akamamenyana nawo azingo agena ni miyala azungu asabwezere ni mfuti. Anyway, that's the history. Koma what I'm trying to say here is like this. History ya John Chilembwe ena inapangisa kukhala maprofesa.
in language or in ena ndi maloya amaziwa kuloweza history ya John Chilembwe. Koma mkati mone anthu amene anaphunzira history imeneyi ya John Chilembwe ndikuwakweza pamwamba ngati anthu ophunzira kumalayi kuno, palibe chomwe akupanga kuchira Zulu kuti atukuleko. Ndi chali chiloka la John Chilembwe nalonso ndilaling'ono kwambiri silinapange spread the whole country ngati mene apangira spread macheche ena. So zimakhala zofisa chisoni kwambiri lero tikamakamba za John Chilembwe kumakumbukira za John Chilembwe. Nthawi kamuzu zimakhala ngati zinali za ulemu. Chifukwa siku langati leroli palibe munthu amene amamwamowa, palibe munthu amene amachuna radio station maiko akunja timangomvera radio Malawi kumva kuti kwa John Chilembwe tikukumbukira bwanji. So comrades Malawians, I'm just very sorry sinimafuna ndiyankhulepo kwa mwana kuti ndiyankhulepo chifukwa nzanga mota Boni Kalindo ayankhulapo ine sinayankhule. Ayi ine kwa John Chilembwe ninene zoona panopa hode imene imangondimvetsa chisoni because sikutipindula Malawi anzathu andale sakupindula sakupanga ziko lino kuti liphunzirepo pa zimene John Chilembwe anapanga. You know, to suffer for people, to die for the people, for their freedom ndi chinthu chamtengo wapatali kwambiri. Kwa kumalawi kunoko mmene siku la John Chilembwe ladusa lero Malawi government a president achakwera ndi onse anali kumene koko saganizirapo zoti kuchilazulu kuja mwina kakhale kasite chilazulu kapena kukhale malo kukhale mahotels misewu yabwino nyumba zabwino welfare yabwino anthu bwezi kuchilazulu kumene zili zimene zonse. So John Chilembwe amafuna munthu wakuda apange zinthu mu dziko lake chitukuko pa nthaka ya kwawo. Koma nthaka ya kuchilazulu panopa mmene ukonekera tingothokoza Roman Catholic omwe ali pafupi. Koma na boma kuchilazulu palibe chenene apangapo. Kuyamba 1915 maboma onsewo timamukumbukira John Chilembwe kuchilazulu pamene kuchilazulu kuli umphawi wazaoneni. You can see kuchilazulu mmene kuonekera umphawi uja wazaoneni. Even nyumba zomwe zilipo kale kumene kunali kumakachi na Liston azungu kumene amakhala manda awo palibe boma sikusamalapo yani. Bwezi kuchilazulu panopa kuli big town, kuli big city, kuli ma infrastructure, kuli tourism center ya mphamvu ikanakhala kuchilazulu. So comrades nkhani ya kuchilazulu imandipeza chisoni ya John Chilembwe ndi ukamba papa kuti amalawi timayiwala komanso tikalitione nkhanza maboma amene abwera pa after John Chilembwe uprising. Maboma amene takhala nawo titenge maboma ngati boma la Kamuzu la MCP linali la nkhanza kwambiri linazuza Malawi osati kuzuza azungu koma linatizuza Amalawi ena anazuzika kwambiri chifukwa cha Kamuzu banda. Kuzunzika tikuposa amene John Chilembwe anavutikira tenti bwere nthawi ya Bakili Muluzi Amalawi tinavutikanso kopya kuposa amene John Chilembwe anavutikira. Anthu ena maphedwanso ena kusowa ena milandu yawo komanso kuba kwambiri anthu amaba ndalama. Of course John Chilembwe anaba mfuti zoti azungu asatiombere tikayambana nawo koma panopa mfuti sitikuba koma sogoleto andale panopa akuba ndalama za boma omwe ndi tchimo lalikulu lomwe John Chilembwe siufulumirana timenya kuti ziba ndalama za boma. Ayi John Chilembwe anatimenyera ifeyo nkhondo yokuti tikhale ufulu osati tiziba tizidya thukuta lathu osati kumaba iyayi. That's why John Chilembwe fought for our freedom mpaka kutaya moyo wake ngakhale manda yake sikuzatikana anayikidwa kuti amene oko sikuziwa because history is about everything. Umasankhapo apo ndi apo koma history yeni ya John Chilembwe sitikuizwa bwinobwino ambiri koma tili mu class timaloweza madate osa John Chilembwe azinzake osa John Chilembwe timaloweza ndipo tikakhoza history ya John Chilembwe timakhala ngati anthu anzeru mu class. Koma lero ndi nzeru zathu zimene tinaphunzitira nazozi tikulephera kutukula kuchilazulu zopeza kusono kwambiri. Tenti bwererenso ku nkhani ya ulamuliro wathu kumalawi kuno panopa Chakwera adali kumene koko ndima asogolera ndali ndaonanso amene mapangira campaign Dr. Kabambe was also there. Koma chimene ndinganene chokuti tiphunzirepo pa history ya John Chilembwe. Kodi amalawi tikamapanga holiday imene timafuna chani? Timafuna ufulu. Kodi panopa kumalawi tili ndi ufulu? Kodi Chakwera ungakhala ikankhata kuchilazuluko ufulu wake umene akuikira au kumbukira iwo Chakwera kona chani? Chifukwa Chakwera ndi akutizunza kwa basi. Chakwera akutizunza ife amalawi tikusowa forex tikusowa chakudya fertilizer wadula chilichonse chadula zomwe John Chilembwe sanafere ufulu umene woya. It's just like anzathu aukadani amene anaphedwa ukadani ufulu wawo siwoti unaloti anthu akuda tizizuzana tokhatoka koma anthu akuda tizikhala pamodzi ngati munthu umodzi ndikumapanga zinthu zomwe ifeyo zingatipangire ubwino pa moyo wathu. Koma panopa taonana Malawi tikuphana munjira zosiyanasiyana pamene John Chilembwe anachita kuomberera koma panopa tikuphana munjira za nkhanza
zosankhana mitundu zokuba nsanje oyo kuphana chifukwa cha njala kupha munthu njala. So comrades Malawians, this is what I can tell you about this day. Ine siku langa teroli ndimangomwa whiskey kapena mowa kuti ndirezere ndiwale mavuto amene makumana nawo pa siku ndi siku. Chifukwa andalewo akutipusisa kwambiri. Hey, holiday, and the people who declare John Chilembe holiday azifunse kodi holiday imene ipitire kapena ya chifukwa palibe chetu kupanga timangokumbukira zinthu zomwe sife sili kukakonzero. Church ya PIM panopa bwezi kumene cha PIM kucha kuli nyumba zabwino zambirimbiri za boma kuliso zinthu zambiri zomwe zingapanga attract alendo amaiko akunja kuzaona kumene kunafera azungu amene tinadula mitu. It could have been a very one of the richest districts so far. So kumene kumakhala azungu nthawi imeneyo azungu akonda kumalo kumakhala kuli ndalama ndiye kuchilazo kuti azungu ananako ndalama nthawi imeneyo zomwe Chilembwe anaziona kuti azungu abwera kwathu kuzatanda nthakatu aona kuti kunoko mwina kuli miyala yodula kapena kuli zina zake zomwe azungu amaona kuti ziko zabwesa ndalama pa nthawi yawo. That's why amapondeza nthakuda. So comrades Malawians, history holiday ya John Chilembwe limene kapangire describe apo ndi apo so amandizisumusa. So tikabwera kuzina campaign ena mkudifusa about UTM. Kodi ya UTM bwanji pa ground palibe? Of course yes, pa ground UTM ikoza kukhala palibe chifukwa chakuti mkuziwa kale background ya UTM. UTM nthawi imene SKC ali wa moyo, you know what happened. Tingani yoti neso ningazembezembeso hayi. UTM pa ground imakhala ndi problem ya UTM pa ground yilipo yayikulu kwambiri. Because last time Chilima payeyeka Chilima ambiri amamkonda ijale same panopa chimozimozi mkampeni yanga ndimene kupanga amene anthu munthu amene akumkonda kwambiri ku UTM ndi president. I don't know why, and it's up to the people of UTM to look deep into this. Chifukwa chikumandipweteka mtima kuti ndikupanga campaign za msogolero wa UTM pamene pa ground enaka chipani cha UTM they're doing nothing. And this is the fact, and it was justified in 2019. Chilima anangopeza ATM it only got 4 MPs ku parliament. Koma Chilima got over 1 million votes. So nkhani yauti ka UTM background palibe. The problem is not me. That's why ineni mangopanga campaign for the presidency. Because I know that Kabambe will have more votes than MPs. Zipanga chimozimozi mene anapangira SKC. Chaku UTM kuli problem. The problem UTM aliyense alindi zeru zapayika. Ku problem UTM aliyense amaona kwa president. Kuta president pangira chani. Kuti ndikapange meeting ku constituency. Yet that person chwa mundu kafuna kusintha ziko. Wena kupaweka, what is your contribution? Like ndi makamba kwambiri campaigning about good leadership of this country. I do sacrifice a lot. Little I get from the president of UTM. Little I got from SKC. Ndungopanga pandeka campaign yangai. Pamakhala nzena amene amandivesa bwilobwilo. Pang'ono amandiponyera kanga chepe. Koma with the party as UTM, it has got more job to do. Ngakhale timatha kukamba nawo akulu ena UTM amandipasa chilimbikiso. Iyayi zonse zikhala bwino. Iyayi ku UTM chiyambire chipani chimene chichi azisogolera chipaniwo ndamakhala mphamvu. Osatirawo amakhala anthu onyada. And that's a fact. So comrades Malawians, for me, I don't have a problem with my campaign for Daliso Kabambe. But the problem yemwe mukumana ya kuchipani kwa UTM, take those problems kuchipani cha UTM. Ineyo I can only go down background preaching about the good thing about Daliso Kabambe, the president of UTM. Of course, it's quite disturbing. Ena mwina you can be confused. Iwe ukusaputa president wa UTM, pamene chipani cha UTM pasiba palibe. Aliyense amene anatenga udindo convention anapasidwa udindo anamkhulupirira kuti iwe akuzakwesa chipani cha UTM ka kuma area ka pa constituency ka pa ward ntchito yawo ndi imeneyoyo. Munthu ukasangidwa convention ntchito yako ndikupanga kuti chipani chipite pasogolo. Koma it will be very unfortunate kuti Kabambe is going to be the president, of which is going to be, because anthu ambiri amene akusapota Kabambe kuti kapena akusapota Kabambe kuti wina wake wachipani wauza kuti kavotere Kabambe. Ayi. That's why my areas are so. That's why background UTM simple. It's because anthu ambiri amene akukonda
aufuna kusintha usogolero wa dziko lino kuchotsa palakwira, aufuna kabambe ndi anthu omwe alibe maudindo, anthu wamba omwe satenga mbali gawo lalikulu pa ndale. So comrades, Malawians, this is what I can just tell you. Mukamanifusa zokuza chipani cha UTM. Nanenso ndili ma limits. Zaku chipani silingalowe kweni ena muti ayi banja president mauze chonchi. Iyayi. A president ineyo ndiungokamba nawo za campaign yanga. Ngati menene ya Chilima muja. I was on a campaign for Chilima. It's up to the party to approach me or the party tipange chinthu chimodzi tione kuti tikathandizane bwanji. Koma ineyo campaign yanga in search of a good leader napeza mtsogoleri wa UTM. Therefore, it's up to UTM members to boost their party. Koma ineyo ndili ndi anthu anga omwe akona kadeso kabambe ambiri akumanena kuti ife zapereka vote kwa deso kabambe koma kwa MP tiukayika. So it's up to UTM. It's a wake up call. It's not a secret. Ngati UTM akona kuti iwo they are doing better achipani cha UTM, ngati akona iwo zawo zikuwayendera ndi mmene zinthu zili pa ground, let them do that. But for Daso Kabambe, he's going to get more votes as the president of this country. Ndipo president atenga Kabambe, and that's my campaign. Koma zakuma constituency kuma area kuma kasa ayi anthu a UTM akhale pansi ali ndi committee yawo yomwe imaona zokuza chipani. Let them do their job. After that tizaona pa 2025 azakhale ma MP angati. Koma ngati angazatengeso ma MP ochepa ndeuti a UTM ndale zawo ku Malawi zakanika, because haya Chilima amassed a lot of votes as compared to other big parties, and actually beat as Sogorena amene amapikisa now pa 2019. Kwa panopa Kabambe also has got a lot of people pampando wa president akumfuna anthu ambiri pa Kabambe. Koma kuma constituency ndi kumaodi vuto ndakuchipani apite pa ground akagwira ntchito. Comrades, this is my message today. Thank you and good morning. Like, share, Malawian cameras, right.